Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхашӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра тӑватӑ йывӑҫ ҫурта тата йывӑҫ кӗлете вут хыпса илни пирки каларӑм ӗнтӗ. Инкек алӑкран шакканӑ ҫемьесене республика хыснинчен укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Кун пирки пире ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтерчӗ. Инкеке лекнӗ ҫынсене Ҫӗмӗрлери социаллӑ пулӑшу парас центрӗнче ӗҫлекен мобильлӗ бригада васкавлӑ пырса ҫитнӗ. Специалистсем ҫынсене пулӑшу парас мелсене ӑнлантарса панӑ тата документсене хатӗрлеме пулӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак ҫурт-йӗрте пурӑнакан кашни ҫынна, ҫемьери ҫынна вуншар пин тенкӗ республика бюджетӗнчен уйӑрса паратпӑр. Ытти ҫурт-йӗр ҫунса кайнӑ пулсассӑн ҫемье е пӗччен пурӑнакан ҫын республика бюджетӗнчен 5000 тенкӗ илӗ.